«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Поэт. Шағир. Поэт Мустай Карим. Шағир Мостай Кәрим. Поэт Мустай Карим. Шағир Мостай Кәрим. В Уфе впервые приземлился самолет имени поэта Мустая Карима. Өфөлә беренсе тапҡыр Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәрим исемендәге самолет ергә ултырҙы. В Уфе впервые приземлился самолет имени поэта Мустая Карима. Өфөлә беренсе тапҡыр Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәрим исемендәге самолет ергә ултырҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».